Yan, 1-on-1 guys. Bakalso. 1-on-1. Yan to. Sige to. Dulas. Madulas yan to. Yan. Anuin mo, gawin mo to. Okay na guys, tapos na yung ano. Andito na yung mga bagong import guys. George, tapos na George. Ducking. Ano? George. Sorry, bago. Kay ano, John Paul. Jan, palagay ako ha. Palagay mo. Boss Alan Estorba from Bohol. Warm up pa guys. Warm up. Darwin Sinubuhan from Masbate City. Shout out. Maglalaro pala si LeBron James. Number 15 muna ngayon si LeBron James. Yang nakadilaw. Oh, ayan na si George oh. Labo. Kaninong boses yun? Ang lakas ah. Lakas ng boses ni Nards ah. Ayun oh. Nards, laro na Nards. Mamaya na yan Nards. Bakalso, tumira. No good, not counted. Ducking. Oops, sa akin ang bola. Boss, laro na boss. Di, sali ka dun. Oh, si Boss Alan oh. Kita John Paul alam. Ilan lawan? Bade, pasok ka dito Bade, wag ka dyan. Nako, wag ka dyan Bade. Opa. Halika dito. Huwag kang magtampo. Halika. Grabe shooter talaga siya, ano, Otol Darwin Sinugbuhan. Oh, bilibin. Boss. Diyan kasali boss? Oh, yan. Import ng Prentic. Manoy Glenn, tumira. Outball. LeBron James. Pinasa ni George. Dinidribble ni George. Tumira layup. Counted basket by George. Oh. Pinasa. Wala. Nangapa pa si ano. Si Alan Estorba.
LeBron James, drive the ball, putek na tamaan sa muka. Tumama sa muka ang bola ni Darren Sinugbuhan. Pinasa. Alan Estorba, nangita kapasahan, pinasa ni Sinugbuhan, tumira, ting back net. Sauce. Ayan na. Dribble boss, James Harden. James Harden. Sus, ganda pagkapasa. Sayang nga lang. Sobrang tawa ni LeBron James, oh. James Harden. Nangita kapasan, pinasa ni Bacalso. Ni-dribble ang bola ni Bacalso. Nangita kapasan, pinasa ni Sinugbuhan. Sinugbuhan to Estorba. Port, no good. Ganda mga assist. Oh. Marabe, no good. John Paul, Sauce. Uy, wala George. Paul George. Paul. Nag-foul si George. Uy, ganda. Ganda nun na, pampik ah. Panis. Nako, makita to, ang ganda pagka pampik. Sus, ganda oy. Bacalso, nothing back net, no good. Sinugbuhan, rebound, pinasa ni Bacalso again. Tumira, no good. Rebound by John Paul, no good. Rebound by Marabe, pinasa ni LeBron James. Wala. May edad na talaga si LeBron James. Medyo tumanda na sa LeBron James. James Harden. Sinugbuhan. Drive the ball. So sayang liap. Marabe. No good. Rebound. Marabe again. Not counted basket. Bising-busy si Noy Anthony Soliga, guys. Wala pa yan. Mamaya pa yan. Back to the ball game. Sinugbuhan to James Harden. Napasa ang bola sa kalaban. Tinira ni Magalso. Counted basket. Estorba. Dribble the ball. Pinasa ni Bacalso. Bacalso to James Harden to George. Grabe, not counted. George, tumira. Kapos George. Marabe, tumira. Counted basket. Sinugbuhan. Out the ball. Marabe, not counted, tumira. Rebound by Bacalso. Ni-dribble ang bola, nangita kapasaan. Pinasa ni Estorba. James Harden dribbling the ball. Nangita kapasahan. Manny Glenn. Ganda pagka-assist. Grabe, sayang nga lang. Ganda yung mga assist nila. Daig pa yung PBA. Oh, Marabe, pinasa ni Bacalso. Magalso. Counted basket. Grabe, mga shooter, guys. Oh, Bacalso. Tumira. Not counted basket. Rebound by John Paul. Counted basket. Marabe. Tumira. Counted basket. Walang kahirap-hirap.
Yon, James Harden. James Harden to LeBron James. So sinasalaksak ang bola. Grabe ang ganda pagka tira. Nalusatan si James Harden. Este si LeBron. Yun. Uy. Grabe. Oh, labas muna, labas muna. May dadaan, labas muna. Medyo hinihingal na si James Harden. Number 15. Bakalso. Gidakdak ang bulang ita kapasan pinasa. Napunsa sa kalaban, rebound by John Paul. Sinugbuhan to Bakalso. Bakalso gidakdak ang bola, gidribble ang bola. Naiwan ang bola, nakuha ulit pinasa. Sos, wala. George tumira, counted basket. Shooter pala si George. Yan. Sus. Sus. Patay na. Wala sa lakas talaga ni John Paul sa ilalim. Noy, Antolos Olega from Iloilo, solid Warriors fans, never naging banwagon to.